7 tarik April mas robibare ami aro ADFM-ot aro ekkotta slab dalai dibong second round-otte. Soddaban dayok dayika SDO traffic point-o sottun 5ta 5:30 aro gari pebagi. Te jara jara sroddaban dayok dayika tara already agedi pillar sponsor gocchon, se dhoronor manye onege aro tenga poije dan goron, jokke jokke somoye paron. Aro jara pillar sponsor gori no paron, tarayo je tenga poije dan dokkine padan, jatte bekkuno idu sadhubad aro moitri. Te olode je hono ekkan mission tumi so, tumi ecche je ami ekkan mohan ham mo leadership-o under-e gora or. Te ibet olode je gai gai amone gorede ham noi iben. Iben ekkan sara somogro Changma jador, Buddho jador sompotti, specially Changmaunor sompotti, amar ekkan pride, ekkan bugojol, nagojol feel goriber, swabiman feel goriber. Bhogoban Samma Sambuddho dokke munichoro hono gai gai dhormo prochar no gore. Buddho dhormo procharotte, preservation-otte, protection-otte gai Bhogoban Buddho-yo hono dhormo prochar no gore. Bhogoban Samma Sambuddhoro Onath Pindigo dokke manuj lakkon, Raja Bimbisar lakke, se poredi Ojatosotru lakkegoi, Onath Pindik, Visakha, hoto kisu manuj Prosenjit dagi lakkon. Karon ei hamani olode teamwork. Of course, leader bo visionary ona dorkar, gom ona dorkar, se pune pune honna lage, ei dayok dayika support gora porede. Bhogoban Samma Sambuddho dokke manyor jodi bor bor upasok dayok dayika lakkon de, Onath Pindik, Visakha, Raja Prosenjit, Bimbisar lakkon de oi. Amone dokke manyor, amone do Bhogoban Buddhor tenga dullegan doyo song noi amone honodin, hono. Senotte amone dokke manyore dayok dayika no laibek. Senotte sroddhaban dayok dayika une jittur pare uje ejo. E jabot jara jara support gotton toma sidu mor poranor murottun ek ek are are heje heje mor rokte rokte toma sidu mor kritoggota, sadhubad aro moitri. Ei slab-ani five round song ami di ebong pach pola song dibange, ek pola do dei 10 tarik March, te aro 7 tarik April-ot Biju agedi ekbar dibong, se poredi aro di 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 jebong, karon bisal iben ekkan hiyong. Senotte nabile ekko pillar sponsor gorilung, babile mui gelle barot bile ekko tenga dong, se dhoronor noi. Punyo ham bar bar gorana, jara jara paron, jara jara sombhob oi senotte. Jara jara e jabot tenga poije dan dokkine padan, onekei ton pat don di, onekei sol don di, je jedok guri pare, karon seni binayo hono hamani no oi, no hissu. Je jeni guri pare je tenga poije dan dokkine padan, bekkuno sidu sadhubad aro moitri soman soman gurinei gobin kritoggota ar moitri mui janang. Oneke pillar sponsor already gocchon, tarayo tenga poije padan. Oneke pillar sponsor guri no parleyo 5000, 2000 ba edok gurinei ekko amount dan gocchon, tarayo aro jokke jokke paron ei dhoronor guri padan. Enne mui degong, ton pat padiye, ton pat, sol pat, hoto kisu nana babotte hiyongor drobbo lagede jinis ei dhoronor dan goron. Hiye pattor ek trip sponsor gore, hiye horoli ek trip sponsor gore, hiye rod ek trip sponsor gore, edokke dega jai. Jatte bekkuno sidu mor aro ekbar puranor mottun kritoggota ar patturu turu. Ejette 7 tarik April robibar ami aro ekbar slab dalai dibong. Ejo bekkune ujei ekkore sonar okkolloi bijok legi jei. Patturu turu jonme jonmantor sugok, porom suk nirban labok bek dayok dayika.